Täna keskpäeval Ülemiste keskuse ees seistes võis jääda petlik mulje, et koroonakriisi piiranguid pole olnudki ja elu veereb tavalises rütmis. Siiski olid kaubanduskeskused täna avatud alles esimest päeva pärast pikka pausi. Loomulikult on ka mure, et mure on eelkõige siis sellepärast, kas inimesed julgevad poodlema tulla. Et selles kriisi olukorras on tarbijate kindlustunne väga palju kukkunud, inimesed muretsevad oma sissetulekute pärast, muretsevad sellepärast, kas on ohutu poes käia ja noh, selle nimel siis kaupmehed pingutavad. Me pöörame eriti sellist teravdatud tähelepanu sellele, et keskus oleks hästi puhas. Et me ise desinfitseerime kontaktpindu ja vaatame seda eriti hoolega, et see ei oleks ainult niimoodi korraks üle käidud, vaid pidevalt päeva jooksul käiakse ja puhastatakse neid pindu. Vaatamata viiruse taandumisele ei tohi ohutunnet ostlemisel kaotada. 2+2 reegel, poes olles käte desinfitseerimine ja maski kandmise tungiv soovitus puudutab kõiki ostlejaid. Loomulikult me oleme arvestanud sellega, et väga suur on võimalus, et tänu nendele piirangute leevendamisele haigestumine hakkab tõusma. Aga, ja me loomulikult ka jälgime seda. Need täpsed kriteeriumid, mille pealt me peame hakkama jälle natuke piiranguid suurendama, need on hetkel välja töötamisel. Iga üks saab kaasa aidata ohutust tagavate reeglite järgimisel. Ka kaupmehed lubavad anda endast parima. Me ootame seda, et asi hakkaks taastuma. Poed on lahti, loodetavasti inimesed tulevad sinna, loodetavasti nad toetavad kodumaist kaubandust oma vajalike ostudega. Muidugi me ei kutsu kedagi vastutustundetud shoppama praegusel ajal, aga inimestel on ikka asju vaja. Koronakriisi tõttu tekkinud madalseisust tuleb välja tulla. Millise hinnaga ja kui kaua see aega võtab, keegi ennustada ei julge.